Күндү биһиги майор олохтоохторо, дьиэ хаһаайыттара, эһигини барыгытын бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, биһиги бааччыларбыт, эһигини барыгытын бастатан туран бу улууспут төрүттэммит күнүнэн улуус салалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Өйдүүбүн ээ, икки сыллааҕыта Афанасий Егорович Степанов памятнигар түмсэммит мунньахтаабыппыт. Онно уолуйбут уонна хайдах буолуут диэн эһиги боппуруос туруорбуккут, ол харахтаргыт харахпар бу бааллар. Ону икки сылынан эһиэхэ саҥа дьиэ түмсүүн биэриэхпит диэн мэктиэлээн турабыт. Уонна ол эппит тылбытын биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программатыгар киирэн, биһиги хоһуун тутуу бастыҥ үлэһиттэрбит Мэҥэ тутуу тэрилтэтэ бэрт үчүгэйдик, хаачыстыбалаахтык тутан, күн бүгүн эһиэхэ хас биирдиигитигэр саҥа квартира күнүһүн туттарар үөрүүлээх күммүт үүммүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит!